Ayer un live de Julieta confesó algo pues totalmente triste. Ella sigue en Turquía en el hotel donde la producción la tiene retenida todavía y comenta que allí siguen algunos de sus compañeros que ya están eliminados. Más bien, ya todos los participantes restantes están ahí en ese hotel junto con ella, incluida la supuesta ganadora de la isla y el segundo lugar. Los otros que también están ahí en ese preciso hotel son Wally, Julio, Betsabe, Andrés, Alexia, bueno, los últimos eliminados, pues casi todos. Nadie le habla para nada a ella. Dice Julieta que son pocos los que le hablan, quizás Andrés sea el único que le habla y por ahí Julio. Ya los demás siguen con su misma jalada de no hablar para nada a Julieta, incluso después de que se terminó ya la isla. Siguen en esos términos con ella. Ya vimos cómo a Betsabe le cayó tanto hate que ella misma se creó. Y ni así entiende Betsabe. Sigue sin hablar a Julieta ni pedirle disculpas. Y los demás de la misma manera. Hasta favor le hacen a Julieta el no hablarla. Está mejor que Julieta esté solita. ¿De qué sirve tener amistades si en tus espaldas tu supuesta amiga te dice doble cara, como fue el caso de Betsabe con Maite? Es mejor que Julieta no se junte con esa gente hipócrita. Lo único bueno de todo esto es que Julieta ya vio que tiene todo el amor y el cariño del público. Eso le da mucha paz a Julieta, ya que las víboras ahí adentro le decían a Julieta que el público no la iba a querer después de su participación, y la realidad fue otra. Julieta terminó saliendo de la isla amada por todo el público, mientras que los demás terminaron saliendo odiados, repudiados para toda su vida.